Ырӑ ир пултӑр, туссем! Тӳрӗ эфирта «Ирхи салам» каларӑм. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме эпир васкатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Халӗ эсир пире илтме анчах мар, курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма ан ман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун. Ырӑ ир сунатпӑр пурне те, пурне те хисеплӗ радиотекенсем, ҫавӑн пекех телекуравҫӑсем. Сирӗнпе пӗрле черетлӗ ир, ирхи салам. Апла пулсассӑн ире пирӗнпе пӗрле пуҫлама йыхравлатпӑр эпир Вася Васин. Алена Арсентьева, сап-салам, туссем. Васьӑсем, Толиксем, Светӑсем, Аленӑсем пурне те сап-салам. Ҫапла пысӑк-пысӑк салам. Вася, сан ят мӗне пӗлтерет-ха? Манӑн ят мӗне пӗлтерет ӗнтӗ? Вӑл, паллах ӗнтӗ, мӑнаҫлӑ пулнине пӗлтерет. Патша ӑрӑвӗнчен тенине пӗлтерет. Апла иккен. Вот. Ахальтен ыйтмарӑн ӗнтӗ, Алена, эс, паллах, ман ят пирки. Паян санӑн ятсем ҫинчен тӗплӗнрех пӗлес килет ӗнтӗ. Мӗнле ят мӗне пӗлтерет-ха? Ҫавӑн пирки. Чӑн та, Вася, эпир паян ҫакӑн пирки калаҫӑпӑр. Анчах та хамӑр хушӑра кӑна мар, Пирӗн радиотекенсемпе телекуравҫӑсем те пӗрле пирӗн калаҫӑва хутшӑнасса эпир шанатпӑр, ҫавӑнпа та аса илтеретпӗр. Хӑвӑр шухӑшсене эсир ВКонтакте сайтра тӑван радио ушкӑнне ӑсатма пултаратӑр. Сирӗн ят мӗне пӗлтерет-ши? Мӗншӗн сире шӑпах ҫак ята панӑ? Эсир кун пирки пӗлетӗр-и-ха? Тен, асатте, асанне ячӗпе, тен, сирӗн аҫу е аннӳ хӑйсен ятне хурас кӑмӑлпа сире ҫапла майпа чӗнме пуҫланӑ. Ҫапла. Чӑн та, мӗн чухлӗ ят, мӗнле кӑна ят ҫук ҫак тӗнчере. Пурте эпир тӗрлӗрен, анчах та ӑсчахсем палӑртнӑ тӑрӑх, ят ҫын пурнӑҫне пысӑк витӗм кӳрет. Кунпа вара килӗшме пулать-ши? Чӑнах та, пӗтӗм Васьӑсемпе пӗтӗм Аленӑсем пӗр пек-ши? Ҫук, паллах, паллах ҫук. Апла пулин те пӗр пек ятлӑ ҫынсем хушшинче ҫыхӑну пур теҫҫӗ. Вот пӗр-пӗр пулӑмра, вот тӗслӗхрен пӗлместӗп, пӗр-пӗр пӑтӑрмаха кӗрсе ӳкнӗ ҫапла вӗт, вӗсем ҫак пӑтӑрмахран тӗрлӗрен меслетсем усӑ курса тухаҫҫӗ. Пӗр пек ятлисем вара пӗр пекрех меслетпе тухаҫҫӗ. Вот ҫапла. Туссем, тата та анлӑрах тата тӗплӗнрех эпир калаҫӑпӑр-ха ятсем пирки. Халӗ вара сире вӑратма илемлӗ юрӑ эфирта. Савнӑ тус ытамӗнче Кӗрлесе вылять тӗнче. Ахӑрсах-ши туйӑм ҫав Вӑрттӑнлӑх ҫинчи суя. Аса ил, аса ил каҫсене, Пӗр-пӗрне ытамра савнине, Юрату кавӑрӗн хӑватне, Улӑхра сак ҫинче ларнине. Аса ил, аса ил каҫсене, Пӗр-пӗрне ытамра савнине, Юрату кавӑрӗн хӑватне, Улӑхра сак ҫинче ларнине. Ҫеҫке ҫӗмӗрт ҫурнӑ чух урама савни эс тух. Астӑватӑп иртнине, хӗрелсе чуптунине. Аса ил, аса ил каҫсене, пӗр-пӗрне ытамра савнине, юрату кавӑрен хӑватне, улӑхра сак ҫинче ларнине. Аса ил, аса ил каҫсене, пӗр-пӗрне ытамра савнине, юрату кавӑрен хӑватне, улӑхра сак. Самантӗнче. Туйӑм ҫил ҫунатӗнче. Аса ил, аса ил каҫсене, пӗр-пӗрне ытамра савнине, юрату капӑрӗн хӑватне, улӑхра сак ҫинче ларнине. Аса ил, аса ил каҫсене, пӗр-пӗрне ытамра савнине, юрату капӑрӗн хӑватне, улӑхра сак ҫинче ларнине. Ирхи салам! Тепӗр хутчен сывлӑх сунатпӑр пурне те аса илтеретпӗр паян эпир ятсем пирки калаҫатпӑр-ха. Мӗне пӗлтерет-ши ҫак ят е урӑх ят? Хӑшӗ-пӗрисем вара пачах та пӗлмеҫҫӗ вӗсен ячӗ мӗне пӗлтернине. Ятсем те ҫав тери тӗрлӗрен пулаҫҫӗ вӗт вӗсем акӑ пирӗн авалхи тӗне кӗмен чухне хунӑ ятсем. Мӗн тери интереслӗ вӗсем. Юман, кашкӑр, чӗкеҫ, курак. Пӗлетни, вот паллах ӗнтӗ ӳсен-тӑрана хурса, унсӑр пуҫне ӗнтӗ чӗрчунсене хурса упа ятлӑ ятсем те пулнӑ. Паллах ӗнтӗ ку вӑл вот ҫапла мӑнаҫлӑ чӗрчунсем ҫине пӑхса пирӗн сӗм несӗлсем ӗнтӗ хӑйсен ачисене те ҫапларах ятсем пама тӑрӑшнӑ пулӗ. Чӑнах та ҫапла мӑнаҫлӑ, патвар ятсем. Вот сӑмах май, патвар ят та пулнӑ. Чӑвашсен вара пӗлетӗн-и тата тепӗр пӗр йӑла пулнӑ. Ачана ят парас умӗн ачана вӗсем икӗ ят панӑ. Аха. Вот кун пирки илтнӗ-и-ха эс? Пӗрне вара чи ҫывӑх ҫынсем кӑна пӗлнӗ, тепринпе вара пурте усӑ курнӑ. Ҫапла ӑна пурте чӗннӗ. Мӗншӗн-ши икӗ ят панӑ ачана? Мӗнпе ҫыхӑннӑ ку чӑнах та? Пӗрремӗш ятне мӗншӗн никам та пӗлмен? Ачана... Хӑй те пӗлмен, ачи хӑй те. Ачи хӑй пӗлнӗ пуль-ха. Анчах та ыттисем, ытти ют ҫынсем ун пирки паллах илтмен те. Ачана усал тесен ан тӗкӗнтӗр тесе. Ак, Куҫ ан хут, куҫ ан ӳктӗр тесен. Мӗн тесен ун чӑн ятне пӗлмеҫҫӗ-ҫке. Аха. Апла пулсассӑн айккинчен каять. Аха, ӑнланмалла. Ку вӑл, сӑмах май, Яппун ҫӗршывӗнчен те ҫапла. Унта та икӗ ят параҫҫӗ ачасене Ҫапла, халӗ те. ку йӑла унта халӗ те упранса юлнӑ. Яппун ҫӗршывӗнче кӑна мар, кӑшт каярах пӗлтерӗпӗр-ха ӑҫта тата ҫапларах майсемпе усӑ курнӑ, ҫапларах йӑла пуррине. Тата ят парасси те мӗн чухлӗ меслет-ха? Вот эс асӑнса хӑвартӑн, хӑшӗ-пӗрисем пӗр-пӗр тӑван ятне параҫҫӗ ачине. Тепри интереслӗ сериал курнӑ. Сериал курӑнса вара вӑл ҫапла питӗ савӑннӑ та ӑна пӗр-пӗр сӑнар питӗ савӑнтарнӑ. Хӑйӗн пепкине те ҫак сӑнар ятне парас тенӗ вӑл. Ун пек те пулма пултарать пулӗ, чӑннипе каласан. Ун пирки те илтнӗ. Ман юлташсем хушшинче ун пеккисем пур, чӑнах та. Ҫапларах иккен вӗсене ят Симоне ятлӑ хӗрача пур пуль-ха. Е унта мӗн ятлӑччӗ-ха? Изаура. Ҫакӑн пекки Тата анчах та ытларах чухне ашшӗ-амӑшӗ мӗнлерех майпа суйлать хаят? Килӗшет, килӗшмест. Вот Ага. ҫапларах майпа. Ӑнсӑртран апла пулсассӑн суйласа илме те пулать ята. Унсӑр пуҫне, паллах, ӗнтӗ ҫак пӗлетнӗ вот ятсем пирки каласан, юри тупнӑ ятсем те пур. Акӑ тӗслӗхрен эпӗ хам та пӗлетӗп-ха. Вот вӗсем грек чӗлхинчен те мар, латинран та мар. Вӗсене тупнӑ. Вӗсем, мӗнле калас та, ак селекционерсем кӑлараҫҫӗ вӗт-ха ҫӗнӗ сорт. Ҫак ятсене те ҫӗнӗрен тупнӑ. Тӗслӗхрен, Владлен, Владлен. Ку вӑл Владимир Ленин тенине пӗлтерет. Ҫапла ку ятсем ӗнтӗ вӗсем ҫӗршывра пулса иртнӗ пӗр-пӗр лару-тӑрупа ҫыхӑннӑ. Ак Владимир Ленин ячӗпе ӗнтӗ ачасене ят пама пуҫланӑ. Унсӑр пуҫне, паллах, пӗр-пӗр уявпа ҫыхӑнтарса панӑ ятсем Кун пирки пур. эпӗ те калама пултаратӑп. Тӗслӗхрен, ман инке Аха. ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ҫуралнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн. Манӑн асатте вара шӑпах ӑна Ҫӗнтерӳ ят парасшӑн пулнӑ. Ҫӗнтерӳ. Ҫапла. Виктория. Ҫук, Ҫӗнтерӳ ят парасшӑн. Победа. Ҫапла. Тӗлӗнмелле. Анчах та Виктория ят та вӑл таҫтан темле чӗлхерен куҫарсассӑн Ҫӗнтерӳ тенине пултарать. Санӑн асатте вара Ҫӗнтерӳ ят парасшӑн пулнӑ. Шӑпах ҫапла. Вот курӑр-ха, туссем. Ятсем те пӗрисем ҫухалаҫҫӗ, вӗсем вырӑнне теприсем килеҫҫӗ. Тепӗр ят килет ҫапла. Ҫӗнелсех пыратпӑр ӗнтӗ. Ҫапла килӗшетӗп санпа. Асӑнса хӑвартӑн те, чӑнах та пирӗн авалхи ятсем, чӑваш ячӗсем те халӗ те вӗсене курма пулать-ха. Пур-ха, илемписем ҫӳреҫҫӗ-ха. Ҫапла, нарсписем, сетнерсем. Нарсписене курман. Атнерсем, сетнерсем пур чӑнах та. Ҫапла, чӑн та, мӗн чухлӗ ят-ха, мӗн чухлӗ пӗлтерӗш. Мӗн чухлӗ шӑпа. Ҫынпа паллашнӑ чухне те эпир чӑн малтан ун ятне пӗлетпӗр-ҫке-ха. Вӑл ӑҫта вӗреннине, ӑҫта ӗҫленине мар. Эсир мӗнле ятлӑ тесе ыйтатпӑр. Ҫапла. Каччӑсем вара хӑш чухне ун пек анчах мар вӗсем. Эсӗ ӑҫтан теҫҫӗ тӳрех. Ҫук, ҫук, ҫапах та ман шутпа чи пӗлтерӗшли вӑл чӑнах та ҫынра ят. Паллах, ватӑсем паян эпир ятсем пирки калаҫатпӑр. Мӗн ятлӑ-ха эсир? Ҫырса пӗлтерӗр. Мӗне пӗлтерет сирӗн ят? Интереслӗ. Эпир вара сире илемлӗ юрӑсемпе савӑнтаратпӑр. Ага. Каҫ пуласса аран кӗр кӗтсе илчӗ. Тахҫантанпа кун пек пӑшӑрханман. Амӑш хӗрне паян каҫ ирӗк пачӗ. Тухма урама кун пекки пулман. Пӗрремӗш хут ашӑ кӗрменӗнче хӗр. Пӗрремӗш хут каччӑ ытамӗнче тесе пуҫ ҫаврӑнать тӗлӗнмелле хитрешӗ. Питӗрлӗ ҫут ҫунать каҫхи тӗнче. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ӗнтӗ вӑхӑт ҫинчен хӗр манса кайнӑ, вӗт каччӑ тытнӑ унӑн аллине. Тейӗн пӗтӗм ӗмӗтсем пурнӑҫланнӑ, кун пек чӗри тапман ун ӗмӗрне. Каҫхи тӗнче хӗр чунне тыткӑнларӗ, тен таврӑнас килмест-ҫке юмахран. Паян амӑшӗ хумханса куҫ хупаймарӗ, ҫитӗннӗ ӗнтӗ хӗрӳ мӗн тӑван. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, ҫӳлелле те ҫӳлелле. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ҫӗнӗ кун. Ҫӗнӗ кун. Паянхи уявсемпе паллашмалли самант та ҫитрӗ, апла пулсассӑн паллаштаратпӑр. Пӗтӗм тӗнчипех паян медицина сестрисем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Медицина аппӑшӗсем, медицина йӑмӑкӗсем пурте паян уяв паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫапла ҫавӑнпа та, паллах, эпир те саламлатпӑр. Саламлатпӑр. Чунтан, чӗререн саламлатпӑр. Эсир пулӑшнипе, паллах, тухтӑрсем пурне те сыватма ӗлкӗреҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Раҫҫей ҫӗршывӗнчи экологи пӗлӗвӗн кунне паллӑ уявлаҫҫӗ. Вот. Мӗншӗн ҫут ҫанталӑка тасалӑхра тытмалла? Мӗншӗн ӑҫта кирлӗ унта сурмалла мар? Ку вӑл йӑлтах ӗнтӗ пӗлӳрен килет. Паллах. Экологине хамӑр хӳтӗлемесен кам хӳтӗлет? Ҫут ҫанталӑк сывлӑхӗ пирӗн. Пирӗнрен килет, пирӗн алӑра. Килӗшетӗп санпа. 1933 ҫулта вара Совет тата Раҫҫей сӑвӑҫи, ҫыравҫи Андрей Вознесенский кун ҫути курнӑ. Ҫав тери чаплӑ поэт. Ӑна, паллах ӗнтӗ, пӗлмен ҫын та ҫук. Ты меня на рассвете разбудишь текенни ку вӑл ҫак йӗркесене шӑпах Андрей Вознесенский ҫырнӑ. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян Раҫҫей гимназийӗ Олимп вӑййисен чемпионӗ Алина Кабаева паллӑ тӑвать. Паллах, ку спортсмена палламан ҫын та ҫук пулӗ ман шутпа. Ҫапла. Малалла вара ытти пулӑмсемпе паллаштаратпӑр. 1912 ҫулта Георгий Осипович Ефремов чӑваш ҫыравҫи ҫуралнӑ. 60 ҫул каялла Анатолий Сергеевич Тихонов философ, философи тухтӑрӗсен тухтӑрӗ Ҫӗмӗрле районӗнчи Саватер ялӗнче кун ҫути курнӑ. Ҫавӑн пекех 60 ҫул каялла Валерий Александрович Соловьев медицина ӑслӑхӗсен кандидачӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Комсомольски районӗнчи Хирти Енел ялӗнче ҫак тӗнчене килнӗ. Хӑйсен менелникӗсене вара паян Арсений, Артем, Василий, Иван, Федот, Фома ятлӑ арҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Вася, сана саламлатӑп, апла пулсассӑн менелник кунӗ ячӗпе. Паллах, ыттисене те, пурне те саламлатпӑр. Аха, пурне те саламласа илемлӗ юрӑ итлер, апла пулсан. Итлер. Чӑвашра арҫынна юманпа танлаштараҫҫӗ. Хӗрарӑма вара яштака хурӑнпа е шӗшкӗпе. Мӗншӗн тесен хӗрарӑм вӑл хунтӑллӑ. Унӑн ачисем, мӑшӑрӗ тата тӑванӗсем. Юман тарӑн шухӑша ларать, Сӗм вӑрмана канаш ыйтать. Ун айӗнче шӗшкӗ аванать, Тураттарах куҫҫульне тӑкать. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тури майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Юман пӗрле пулнишӗн саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тури майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Юрату ҫумришӗн эс таван. Ан хуйхӑр эп майӑр татнишӗн, Юман куҫҫуль вӑрттӑн тӑкнишӗн, Ҫирӗп туратпа юратнишӗн, Юман санран аслӑ пулнишӗн. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тури майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Юман пӗрле пулнишӗн саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тури майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Юрату ҫумришӗн эс саван. Юманлӑхра чунтан юратар, Шӗшкӗлӗхре майӑр пуҫтарар, Турат авса мӑйӑрне татар, Тураттине епле хуҫас мар. Хитре йӗкел куҫа илӗртет, Асӑрханӑр йӳҫӗ тутансан, Майӑр тутлӑ хӗвелпе пиҫсен, Пурнӑҫ тулли юрату пулсан. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тулли майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Юман пӗрле пулнишӗн саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тури майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Ҫинчен эс таван. Не откладывай на завтра то, что нужно вылечить уже сегодня. Многопрофильная клиника «Медик» 23 77 23 23 77 23. Хороший слух доступен всем. Профессиональная диагностика, подбор и настройка слуховых аппаратов. Производство Швейцарии и Дании. Гарантия 2 года. Запись на прием по телефону 608 505 или на сайте слухнн.ру. Весна, цветы и скидки расцветают. И каждый дом красивым быть желает. Обновляйте интерьер мебелью «Шатура» со скидками до 50%. «Шатура». Дом мебели «Уют». Улица Патриса Лумумбы, 6. Ребенку пора в садик. А записаться не так уж просто. С электронными госуслугами ваша жизнь станет проще. Зарегистрируйтесь на портале, выберите один или несколько детских садов, подайте онлайн-заявку и следите за продвижением очереди, не выходя из дома. Госуслуги. Проще, чем кажется. Эпӗ Чӑваш Енре пурӑнатӑп. Я живу в Чувашии. Мон эрян Чувашиясо. Мен Чувашияда жашаймын. Мин чӑваш этем яшим. Е сапрумам чувашаюм. Мы живем в Чувашии! Любимый край для представителей 128 национальностей. Ирхи хӑна. Туссем, ирхи хӑнапа паллаштарар пулӗ, Вася? Аха, хаваспах паян пирӗн патра хӑнара чаплӑ журналист, тантӑш, тетте, самант шеф-редакторӗ Алина Изман. Алина Изман. Алина, сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ ир, Алина. Ырӑ ир, Алена. Мӗнлерех килсе ҫитрӗр-ха пирӗн пата иререх? Тӑма йывӑр Таксипе килтӗм. Апла пулин те эсир ир тӑма хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Журналистсем, корреспондентсем. Яланах ирех тӑратӑп. Будильникрен малтан хам вӑранатӑп. Будильникне хӑв вӑратан кайран. Хам вӑрататӑп. Вот ҫапла та пулать. Вот чи пӗрремӗш ыйту ӗнтӗ вӑл, паллах, паянхи кун мӗнпе ҫыхӑннӑ, ятпа ҫыхӑннӑ. Алина, санӑн ят мӗне пӗлтерет-ха? Вот пире тӗплӗнрех каласа кӑтарт-ха. Манӑн ят пирки икӗ верси ҫӳрет. Пӗрремӗшӗ Алина ят пуҫланса кайнӑ авалхи Германире тесе шутлаҫҫӗ. Вӑл вара пӗлтерет чаплӑ, паллӑ йӑх тенине пӗлтерет. Тепӗр верси арабсенчен килнӗ. Ӑна вара ак ҫапла майпа пӗлтерӗшне уҫӑмлатаҫҫӗ. Вӑл ют урӑххи тенине пӗлтерет. Кам хӑшне йышӑнас тет, ҫавна йышӑнтӑр. Мана пӗрремӗшӗ ытларах килӗшет. Интереслӗ. А пирӗн патан те вырӑссем патне вӑл иртнӗ ӗмӗрӗн 20-мӗш ҫулӗсенче кӑна килнӗ. Унччен ку ятпа пирӗн патра усӑ курман. Халӗ анлӑ сарӑлнӑ. Вот тата тепӗр ыйту та пур-ха манӑн. Тӗрӗссипе каласан, ҫак Изман ҫав тери илемлӗ хушамат вӑл. Ҫак хушамата ӗнтӗ вӑл сан чӑн хушамат е хушма ят? Псевдоним, хушма ят. Ку хушамат пирки мана кашни тӗлпулурах ыйту параҫҫӗ. Ну, паллах, Ку чӑн-чӑн хушамат, паспортрах ҫавнашкал ҫырса хунӑ. Хушамачӗ манӑн мӑшӑрӑн. Тӗрӗссипе каласассӑн хушаматне хам та малтан каччинчен малтан юратса пӑрахнӑччӗ. Ҫав хушаматшӑнах качча тухас терӗм. Кайран ӗнтӗ паллах ҫыннине лайӑхрах пӗлсе ҫитсен, ах, чӑнах та ҫак хушаматах лекмелле пулнӑ. Вара ҫак хушаматпа уйрӑласшӑн мар эп халь. Упӑшкинчен уйрӑлсан та хушаматне памастӑп. Хушаматне хӑваратӑн. Хушаматне хӑваратӑп. Юрать. Куда аван. Диана Пушкина ҫырать кунта, пӗлетни? Мана принцесса Дианӑна халалласа ят панӑ. Мана ку ят питӗ килӗшет. Словарьте ман ята божественно прекрасное теҫҫӗ. Вот. Алина тесе сана ӑнсӑртран ят пани? Ӑнсӑртран мар. Пирӗн анне дояркӑра ӗҫленӗ чухне пӗр хӗрарӑмпа питӗ туслӑ пулнӑ. Хӗрарӑммин, вӑл та доярка пулнӑ, унӑн Алина ятлӑ хӗрача пулнӑ. Ҫав хӗрачана питӗ-питӗ килӗшнӗ. Вӑл амӑшне пулӑшма ҫӳренӗ фермӑна, питӗ вӑр-вар, ӗҫчен хӗрача пулнӑ. Ячӗ те килӗшнӗ ӑна. Манӑн аннене вара ун ятне мана хунӑ. Ҫав пек каласа панӑччӗ. Вӑр-вар пултӑр-ха манӑн хӗр тенӗ. Ҫапла пулин те. Аламалла. Елена Иванова ҫырать. Салам пурне те. Манӑн ят пуринчен асли тата илемли тенине пӗлтерет. Пур медсестрасене те уяв ячӗпе тенӗ вӑл. Унсӑр пуҫне пирӗн тата Екатерина та ҫырса янӑ. Ырӑ ир манӑн ят таса тенине пӗлтерет. 1985 ҫулта 12-мӗш ҫамрӑксен фестивалӗнче Катюшӑна халалласа панӑ тет. Интереслӗ. Сергей Гаврилов ҫырнӑ Шупашкар район командине Межреспубликанский туристсен слетӗнче Тачумарара лайӑх кӑтарту кӑтартма ӑнӑҫу сунатӑп тенӗ. Вот ҫапларах. Сирӗн ял. О, унта. Шкултан. Унта ӑмӑрту пулать иккен. Пулать. Кун пирки тетте, саман, тантӑш лайӑхрах уҫса парӗ пире пӗр-пӗр номер. Ҫӗнтерсен ҫырса парӑпӑр. Ҫӗнтерӳҫӗсене. Тунти кун шӑпах эпир хаҫат кунӗ ирттерме ҫав шкула каясшӑн Чӑршкасси шкулӗнчен вӑл Сергей Гаврилов унта ӗҫлет, физкультура вӗрентет вӑл. Унта ҫитесшӗн ӑмӑртура малти вырӑна йышӑнсассӑн паллах ҫырӑпӑр. Мӗнпе ҫитетӗр-ха унта? Велосипедпа-и? Велосипедпа мар. Хальлӗхе выляттарман вӗт-ха велосипедне. Вот эпир пӗлетпӗр Аленӑпа. Ҫапла. Эпир унта пысӑк йышпа каясшӑн. Велосипед, велосипеда, велосипед ҫине вара иккӗрен ытла лараймастӑн, икӗ ҫынран ытла. Вот велосипед пирки сӑмах хускатнӑ май каласа пар-ха ҫак акци пирки тӗплӗнрех. Ку пирӗн ҫӗнӗлӗх. Кам Самант, Тетте журналсене тата Тантӑш хаҫата пӗр харӑсах ҫырӑнать, ҫавсем лотерейӑна хутшӑнма пултараҫҫӗ. Квитанцисене редакцие ярса памалла. Копи тумалла та электрон почтӑпа вӗҫтермелле е ахаль почтӑпа конвертпа ярса памалла. Кайран лотерея вылявӗ иртет. Енчен те акӑ эпӗ велосипед лекмерӗм пулсассӑн мана? Эсӗ уншӑн хаҫат вулатӑн кашни эрнере, икӗ журнал вулатӑн кашни уйӑхра. Сана нихӑш енчен те тӑкак пулмасть. Вӑл ҫавӑ-ха. Нимӗн те ҫухатмастӑн. Чӑннипе каласассӑн тӗрӗс-ха. Апла пулин те. Мӗн лекме пултарать-ха мана? Унта паллах ӗнтӗ сирӗн пӗр вырӑн анчах мар. Тата вот иккӗмӗш вырӑн тӗслӗхрен iPhone. Спонсор тупсан пулать. Ага, хальлӗхе пӗр пысӑк чаплӑ парне пур, велосипед. Ларать редакцире, ларать ҫӑрапа питӗрнӗ кабинетра. Тап-таса. Ҫӗп-ҫӗнӗ йӑлтӑртатса кӑна ларать хуҫине кӗтсе. Мана кӗтет пуль Ҫырнар Вася хаҫат. Халь шӑпах йӳнӗпе ҫырӑнма пулать. Вунӑ кунлӑх акцийӗ пуҫланчӗ. Шӑпах паянтан халь хаксем чылай йӳнӗ. Ҫав виҫӗ хаҫатне пурӗ пӗрле ҫырӑнсан та 500 тенкӗрен кӑна иртсе каять. Вӑл вӗт-ха нумай мар виҫӗ хаҫат, виҫӗ кӑларӑмшӑн. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ мӗн чухлӗ интереслӗ пулӑм ҫинчен вулама пулать. Ҫамрӑксем ҫинчен те, вот Шкул ачисем пирки те. Шкул ачисем пирки те, аслӑ, Артистсем пирки. аслӑ ӑру пирки те. Василий, Артистсем сирӗн пирки. ӗҫтешсем пирки те ҫыратпӑр. Артистсем пирки мӗн пӗлмелле ӗнтӗ, Алина, тӗрӗссипе каласан? Эсир пӗлетӗр-ха, а вулакан пӗлмест. Мӗн пӗҫереҫҫӗ вӗсем, мӗн ҫисе пурӑнаҫҫӗ? Кӗрӗк хатӗрлеҫҫӗ вӗсем. Мӗн тӑхӑнаҫҫӗ? Мӗн ҫиеҫҫӗ, мӗн тӑхӑнаҫҫӗ? Мӗн чухлӗ укҫа ӗҫлесе илеҫҫӗ? Ага. Вара велосипед хӑҫан выляттаратӑр-ха? Хӑҫан пӗтӗмлетӳ пулать-ха? Июнӗн пиллӗкмӗшӗнче. Эсир вара таҫта пурне те Ҫавӑнччен йышӑнатпӑр. Ҫавӑнччен йышӑнатпӑр. Унта шутласа кӑларатпӑр. Халӑх питӗ йышлӑ пулсассӑн, сӑмахран, унта 2000 ҫын хутшӑнчӗ теккен пурне те паллах илсе килсе тӑратаймастпӑр. Урӑхла мелсем шутласа кӑларатпӑр. Паллах, пӗр-пӗр ҫӗнтерӳҫе ак тӗслӗхрен пӗр ҫур ҫуллӑха тӳлевсӗр ҫырӑнтару. Ун пек парне те пур пулӗ-ха, кам пӗлет. Эпир Майсем пур. Майсем пур, паллах. Ну вот, кун пирки тӗплӗнрех калаҫӑпӑр. Халӗ вара илемлӗ юрӑпа савӑнса илер-ха, Алина. Сана валли парне пултӑр. Тавтапуҫ. Эсӗ пур, пур чух калаҫҫӗ ҫитсе кур. Сӗртсе шывсем тусем кайра, чӑнах ҫӗр чӑмӑрӗ ҫавра. Курман ҫулсем татах та пур, пӑхать хӗвел ҫӑвать юр. Анчах та пурнӑҫ ҫил арман, пӑшӑлтатать аша патман. Сана шыратӑп ялсенче тата хуласенче. Ҫеҫкене ларнӑ уйсенче тата вӑрмансенче. Авӑртар, ҫавӑртар, о-о-о, пур. Атӑл юхсассӑн кӗвӗ пур, чӗре тапсассӑн ҫулӑм пур, сас тухмасан та юрӑ пур. Атӑл юхсассӑн кӗвӗ пур, чӗре тапсассӑн ҫулӑм пур, сана тупатӑп эсӗ пур. Телей тени унта та ҫук, телей тени кунта та ҫук, анчах та пурнӑҫ ҫил арман, пӑшӑлтатать аша патман. Сана шыратӑп ялсенче тата хуласенче. Ҫеҫкене ларнӑ уйсенче тата вӑрмансенче. Авӑртар, ҫавӑртар, о-о-о, пур. Атӑл юхсассӑн кӗвӗ пур, чӗре тапсассӑн ҫулӑм пур, сас тухмасан та юрӑ пур. Атӑл юхсассӑн кӗвӗ пур, чӗре тапсассӑн ҫулӑм пур, сана тупатӑп эсӗ пур. Атӑл юхсассӑн кӗвӗ пур, чӗре тапсассӑн ҫулӑм пур, сас тухмасан та юрӑ пур. Атӑл юхсассӑн кӗвӗ пур, чӗре тапсассӑн ҫулӑм пур, сана тупатӑп эсӗ пур. Ирхи хӑна. Паян ватра хӑнара Алина Изман тесен. Алина Изман кам пулнине пурте пӗлет паллах. Вӑл Тетте, Тантӑш, Самант хаҫатсен, журналсен шеф-редакторӗ. Ҫапла. Паян эпир ятсем пирки калаҫрӑмӑр. Халӗ вара тӗплӗнрех ӗҫ пирки те калаҫса илтӗмӗр-ха. Сирӗн ӗҫ пирки тӗплӗнрех тата та калаҫас килет. Вот Алинӑпа тахҫанах паллатӑп та. Мӗнле лекнӗ-ха эсир журналистикӑна? Ой, журналистикӑна эпӗ вӗрен... Мӗнле ҫулсем илсе килнӗ? Тӗрӗссипе каласан, шкулта вӗреннӗ чухнех эпӗ хама журналист, хамра журналист журналист курнӑ темелле ӗнтӗ. Эпӗ массажка тытаттӑмччӗ те ҫӳреттӗмччӗ. Ваше мнение, ваше мнение тесе интервью илнӗ пек туса ҫӳреттӗмччӗ ҫавӑн пек. Шкулта чухнех ӗнтӗ ҫырма пуҫланӑ ҫул-йӗр ҫавнашкал пур ӗнтӗ журналистсен ача чухнех тантӑшпа ҫыхӑну тытма пуҫлаҫҫӗ те. И кайран ӗнтӗ вара район хаҫачӗ, ытти хаҫатсенче ҫырса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнтан пуҫланать ӗнтӗ вӑл. Каран вӗренме кӗреҫҫӗ, каран ӗҫлеме вырнаҫаҫҫӗ. Эпӗ те ҫавӑн пекех. Чӑн та ҫапла, ак хам та аса илтӗм, вот ача чухне. Пирӗн, сӑмах май каласан, питӗ нумай хаҫат-журнал ӗлӗкхи «Ҫил ҫунат», «Тантӑш», вот ӗлӗк тухнӑ хаҫатсем. Эп ача чухне ҫырӑнсах кайман аттепе анне. Анчах та эпӗ вот ҫав ӗлӗк ҫырнӑ хаҫат-журналсене вуласа ӳснӗ. Вара пӗррехинче «Тантӑш» хаҫата ҫырса ятӑм. Пӗлетне, вот ҫак «Тантӑш» хаҫат мана вӑл пулӑшрӗ темелле. Манӑн калава унта илмерӗҫ. Эп ӑнлантӑм, манран ҫырасси пулмасть. Алина, санӑн калав ӗнтӗ тӳрех килӗшнӗ, пичетленнӗ, эс ӑнланнӑ. Манӑн... Калавран пуҫламан, эп заметкран, виҫӗ-тӑватӑ предложениллӗ заметкран пуҫланӑ Василий, эс тӳрех калав ярса илнӗ. Эпӗ ҫырса панӑччӗ хамӑн класс пирки, пиллӗкмӗш класра астӑватӑп. Пирӗн класра лайӑх ҫав тери лайӑх тесе учителе класа мухтаса мӗнле туслӑ эпир пурӑнатпӑр тесе хаҫатне уҫса пӑхрӑм та унта пачах урӑхла шухӑш унта ҫырса кӑларнӑ. Ӗнтӗ кӑштах класс пирки калани пур, ҫавӑнта вӗренетӗп, ҫавӑнта, ҫавӑнта, ҫавӑн пек. И юлашкинчен ҫапла туса хунӑ ман предложение пире чӑваш чӗлхи учителӗ Петр Михайлович вӑйпа хаҫат ҫырӑнтарать. Заголовок лартса хунӑ пӗрремӗш страницӑна унта анонс панӑ. Вӑйпа хаҫат ҫырӑнтарма юрать тесе мӗнле мана япӑх пулса кайнӑччӗ ҫавӑн хыҫҫӑн. Ку хӑҫан пулнӑ-ха? Ку эпӗ пиллӗкмӗш класра вӗреннӗ чухне пӗр 25 ҫул каялла. Учительтен вара лекмерен мӗнле? Кулса ячӗ. О, юрать-ха апла пулсан. Ӑнланнӑ апла пулсан. Пӑшӑрханнӑччӗ питӗ мана ятласран, но эпӗ ун пек ҫырманччӗ. Ну, ӑнлантартӑр ӗнтӗ паллах. Ӑнланнӑ ӗнтӗ вӑл. Вот курӑр-ха, ку вӑл паллах ӗнтӗ журналистсенчен мӗн чухлӗ, мӗн чухлӗ вӑй журналист аллинче. Вот тӗслӗхрен эсир интервью илетӗр, вӑл пӗрмайлӑ калать. Эсир вара вот ҫапла чаплӑ статья кӑларатӑр. Паллах, сирӗн те интереслӗ статья ҫырмалла. Халӑх вулатӑр тесе. Вӑл тӳрех унта мӗнле чаплӑ кунта ҫырнӑ, кӑна вулас пулать тесе. Вот. А, анчах та вот Ун пек юрамасть. Интервью илекен ҫыннӑн шухӑшне тепӗр майлӑ ҫавӑрттарса хума юрамасть. Юрамасть. Ҫавӑнпа пирӗн диктофон пур. Эпӗ ҫавӑн, ну, редакцилеп коррекци тӑватӑп ӗнтӗ, но шухӑшӗ тӗпрен илсен ҫавӑн пекех юлмалла, тӗкӗнме юрамасть. Кӳренет ун пек каран интервью паракан Кӳреннисӗр пуҫне тата ку тӗрӗс марлӑх вӗт-ха. Акӑ сарӑ пресса теҫҫӗ. Вот вӗсем мӗн анчах ҫырмаҫҫӗ унта хӑйсем Киркоровӗсем пирки. Пирӗн вара Чӑваш Енре сарӑ пресса пур-и? Сарӑ пресса пирӗн ен Чӑваш Енре пур пуль. Пур. Мӗнле хаҫат? Ну, вӑл патшалӑхӑн хаҫачӗсем мар. Уйрӑм ҫын тытса тӑракан хаҫатсем. Сарӑ пресса теме пулать вӗсене. А патшалӑхӑн хаҫатӗнче ун пек, ун пек айкашма юрамасть. Сирӗн вара вӑл патшалӑх хаҫачӗ? Пирӗн патшалӑх хаҫачӗ, хаҫачӗ журналӗ. Апла пулин те патшалӑх ҫителӗклех сире вот ҫапла тивӗҫтерет пур енлӗн. Е хӑвӑрӑн ӗҫлеме лекет. Пур ҫӗртри пекех ӗнтӗ яланах ытти ҫӗртре те кашни хальхи вӑхӑтра хамӑрӑн ӗҫлемелле реклама тумалла, тираж ытларах ҫырӑнтармалла. Макӑрман ачана сӗт ҫитермеҫҫӗ тет. Да. Тантӑш хаҫат, Самант журнал, Тетте журнал ку сирӗн пӗрремӗш ӗҫ вырӑнӗ мар. Кӑна питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ пуль вулакансем, пирӗн телекуравҫӑсемпе радио итлекенсем те. Малтан эсир ҫамрӑксен хаҫатӗнче ӗҫленӗ, ак нумаях пулмасть ӗнтӗ. Мӗнле-ха халь ҫӗнӗ ӗҫ, ҫӗнӗ ӗҫре? Ҫӗнӗ ӗҫре ҫӗнӗлле, йӑлтах урӑхла. Унччен эпӗ корреспондент пулнӑ, эп хама нихҫан та ҫавӑн пек ӗнтӗ ну, мӗскӗн корреспондент тесе калаттӑмччӗ, пысӑк ҫын мар та ӗнтӗ вӑл, вӑл журналистикӑра хаҫат-журналта пӗчӗкрех звено, пысӑкрах ҫыннисем, редакторсем, ыттисем. Халь ӗнтӗ редактор та яваплӑхӗ те пысӑкрах, тивӗҫӗ те пач расна, кунта хуҫа пулмалла, ертсе пымалла, ҫырасси кӑна мар, ҫынна ӗҫлеттерме тӑрӑшмалла. Пӗлместӗп, вӑл ертӳҫӗ пулма вӗренеҫҫӗ-и е ҫапла ҫуралаҫҫӗ-и ертӳҫӗ пулмашкӑн. Хальлӗхе калама пултараймастӑп. Хамӑра мӗнле хуҫа пулать манран, мӗнле ертӳҫӗ пулать, ним те пӗлместӗп. Пурӑна киле курӑпӑр. хаклаччӑр. Тен, пулмасть манран нимӗн те. Тен, каялла куҫмалла. Ахальтен чӗнсе илмен-ха сире. Тантӑш, тетте, самант журналсене. Пуҫлӑхсем шанаҫҫӗ. Вот. Кунта вара эпир паян ятсем пирки калаҫатпӑр. Ну, паллах ӗнтӗ, пурте пӗлеҫҫӗ. Иван Петров ҫырать кунта, пӗлетни. Мана атте ятне панӑ тет, Иван тесе чӗннӗ. Нинелия Михайловна ҫырнӑ. Салам пурне те. Нинель – это имя придумано в СССР, но это имя еще упоминается в грузинском фольклоре в 17-19 веках тенӗ. Елена Брусникина ҫырса янӑ, чӑтайман. Ырӑ ир тӑван радио. Мана малтан Елена Иванова ҫырнатчӗ. Ман ят пуринчен асли тата илемли тенине пӗлтерет. Ҫав сӑмахсем патне хушсан Елена ячӗ тата ҫутӑ факел тенине пӗлтерет. Унсӑр пуҫне Люда Федорова та ҫырса янӑ пирӗн пата. Мана Людмила тесе чӗнеҫҫӗ. Милая людям тенине пӗлтерет тет. Вот. Паян тата ятсемсӗр пуҫне ӗнтӗ паллах эпир тӗрлӗ уявсене паллӑ тӑватпӑр. Ак тӗслӗхрен медицина сестрисен йӑмӑкӗсен кунӗ. Сестрисен кунӗ. Ҫапла. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫутҫанталӑка пӗлмелли кун. Вот. Манӑн ҫак самантпа усӑ курса хамӑн аппана медсестрара ӗҫлекен Людмила Тимофеевӑна салам ярас килет. Вӑл Людмила ятла, Милая людям Милая людям терӗҫ халӗнче. Вӑл республика больницинче нефрологи уйрӑмӗнче ӗҫлет. Саламлатпӑр Людмилӑна чӑнах та. Вот ятсем пирки эсир тӗпченӗ терӗр, хӑвӑр ят мӗне пӗлтернине пӗлетӗр, ӑҫтан пулса кайнине пӗлетӗр. Тата интернетра халь шыраса пӑхсассӑн е ятарлӑ кӗнекесенче ҫырса параҫҫӗ вот ҫын кӑмӑлӗ, ята кура еплерех. Ӑна эсир вуласа тухнӑ-ха? Ӑна та эпӗ уҫкаласа пӑхнӑ-ха. Пӗлетӗр-и, кашни ҫӑлкуҫра тӗрлӗрен калаҫҫӗ ман характер пирки. Ятарласах ӗнер эсир мана чӗннипе чӗннӗ хыҫҫӑн уҫса вуларӑм. Мӗне пӗлтерет-ха манӑн характера мӗнле уҫса пырать-ха тесе. Тем те ҫырнӑ, кун пек те, капла та. Мана ҫывӑххи те пур унта, пач мана манпа ҫыхӑнман енсем те пур. Алина, пӗлетӗн ма ҫын пек нумай унта ҫыраҫҫӗ? Ма ун пек ҫыраҫҫӗ-ши? Вот пӗри те пулсан лекет. Вот такӑшӗ лекет, такӑшӗ лекмест. Ага. Вот Ҫавӑнпа нумай ҫыраҫҫӗ те, гороскопсем те ҫавӑн пекех тӑваҫҫӗ тӗрӗссипе каласан. Ҫанталӑксем те ҫавӑн пекех. Ҫанталӑк та ҫавах. Пӗри те пулин юр паян ҫӑвать, тен хӗвел пӑхать. Пӗри те пулин пулӗ чӑнах та. Ага. А манӑн ят Алина вӑл чиркӳре ҫук ун пек ят. Ытларах чухне Алевтина, Елена тесе параҫҫӗ. Эпӗ чиркӳре Елена ятпа. Чӑнах та Елена теҫҫӗ кун пирки пӗлетпӗр. Вот Аленӑсене те Елена теҫҫӗ сӑмах май. Василийсене вара Василиех теҫҫӗ. Журналист ӗҫӗ вӑл ҫав тери интереслӗ професси. Сирӗн вара кӑсӑклӑ пулӑмсем паллах питӗ нумай. Эпӗ астӑватӑп, калатӑп, Алинӑпа тахҫанах туслӑ та, паллатӑп та. Вот каласа кӑтартӑр-ха пирӗн телекуравсемпе радио итлекенсене пӗр-пӗр самант. Мӗнле пӑтӑрмах пулнӑ-ха унта сирӗн? Ой, пӑтӑрмахсем пулкалаҫҫӗ. Ытларах вӑл критика материалӗсем ҫырма килсессӗн. Ҫамрӑксен хаҫатӗнче ӗҫленӗ чухне Куславкка районне кайнӑччӗ. Пӗр ӑнӑҫсӑртарах ҫемьене вара амӑшӗ тӗрмере ларать, ашшӗ те ларса тухнӑ, ачи пурӑнать аслашшӗпе асламӑшӗ патӗнче. Но асламӑшӗ питӗ ырӑ чунлӑ ҫемҫе хӗрарӑм, упӑшки ӳсӗрччӗ. Ӳсӗрскер халь харкашма пуҫласа кайрӗ пирӗнпе. Паспорт ыйтать-ха пирӗнтен вӑл. Паспорта кӑтартрӑмӑр. Мана тет тыттарсах кӑтартӑр тет. Питӗ мене ӳсӗр ҫавӑн пек усал хаяр арҫын тӗлне лекрӗмӗр. Вара кӑшкӑрма ҫапӑҫма пуҫларӗ те тӑхӑнса та ӗлкӗреймерӗмӗр. Ҫара уранах чупса тухса карӑмӑр ҫавӑнтан. Юрать хамӑрӑн машина, редакци машини хапха умӗнчех ларать. Эпӗ пушмаксене йӑтрӑм та чупатӑп. Арҫынни хыҫҫӑн хӑвалать, вӑрӑм шерте ярса илнӗ те пирӗн хыҫҫӑн машина хыҫҫӑн чупать. Аран тарса ӗлкӗртӗмӗр. Вӑйлӑ вот. Чӑнах та тем те пӗр пулать пурнӑҫра. Тепрехинче пӗрисем патне кӗме тоже хӑтланнӑччӗ. Уҫатпӑр алки, уҫӑлмасть хапха. Питӗ чалӑш. Уҫсассӑн тӳнсе кайма та пултарать. Питӗ хӑрушӑ тӗкӗ парса тӑратнӑ та ӗнтӗ тӗкӗлесе. Аран тӑрать хапха. Хайхи-майхи хапха айӗнче хӑма тӑратнӑ. Ҫав хӑмапа шуса кӗрсе каяс-ши те кушаксем ҫӳреҫҫӗ унта. Ҫавна мана ӳкерсе илнӗ ман купарчана. Контакта та лартса хунӑччӗ-ха. Вӑл журналист пулас тесе мӗн харсӑр пулмалла. Хапха эпӗ кӗме хӑтлантӑм ҫавӑн чухне. Кайран тепре уҫса пӑхрӑм та хапха чип-чипер уҫӑлчӗ. Тӗкмелле пулман иккен, туртмалла пулнӑ ҫапла. Ну вот, Алина, тата каласа хӑвар-ха. Вот ҫамрӑк журналистсене вот пӗр-пӗр сӗнӳ бар. Мӗнлерех пулмалла-ха? Вот ӑнлантӑмӑр эпир хастар пулмалла. Хастар пулмалла, хӗрӳ пулмалла, вӗри чунлӑ ҫын пулмалла. Тата мӗнлерех пулмалла, мӗн вуламалла? Та юрамасть тесшӗнччӗ. Мӗне вӗренмелле? Вот ҫавсене вӗрентсе хӑвар-ха. Кашнин хӑйӗн почеркӗ пулмалла. Хӑйне вуласассӑнах вулакан палласа илтӗр. О, куна ҫавӑ ҫырать тесе. Хӑйне тупма Почерк вӑл ӗнтӗ акӑ эпӗ пичетлӗ саспаллисемпе ҫыратӑп. Мар ӗнтӗ, хӑйӗн стиль теҫҫӗ, стиль ҫавӑ пулмалла. Хӑйне евӗрлӗхӗ, материалсене мӗнле вӑл уҫӑм уҫса парать, мӗнле подача теҫҫӗ, мӗнле кӑтартать ҫав ҫавна хӑйӗн хӑйне евӗрлӗхӗ пулмалла. Ку сӗнӳ ҫамрӑк журналистсем валли пулчӗ-ха. Ыттисене вара пирӗн радиоитлекенсемпе телекуравҫӑсене мӗн сунса хӑварнӑ пулӑттӑрччӗ-ха эсир? Кайман вӑхӑт ҫитрӗ. Эп, паллах, ӗнтӗ велосипед суннӑ пулӑттӑм пурне. Эпӗ хаҫат ҫырӑнма суннӑ пулӑттӑм. Пирӗн халь ҫав тери кӑсӑклӑ конкурссем унта пуҫланчӗҫ, фотоконкурссем пыраҫҫӗ. Эпир халь тата ачасене эмблема шутласа кӑларма конкурс йӗркелесшӗн. Вот Тетте журнал. Мӗн вӑл эсӗ Тетте журнал тесессӗн куҫ умне мӗн тухса тӑрать сирӗн? Тетте. Мӗнле тетте? Тетте. Ман куҫ умӗнче капӑр журнал пӗлетни. Вот унта ал, ал, вот вӗрентеҫҫӗ ал ӑстисене. А, а сӑнар, мӗнле сӑнар? Тетте? Да. Велосипед. Велосипед, да. Велосипед. А ачасен вот мӗнле сӑнар тухса тӑрать-ши? Тен вӑл смешарик, тен вӑл свинка Пеппа, мӗнле япала вӑл? Тен вӑл пукане? Тен вӑл пукане. Вот ҫавӑн сӑнарне шутласа кӑлармалла. Эпир ӑна бренд тӑвасшӑн, кайран теттесем ҫӗлесшӗн, мӗн те пулсан кӑсӑклӑ япала шутласа кӑларасшӑн. Ҫапла. Ку шухӑш питӗ лайӑх, чӑнах та. Ну, мӗне, хӑнӑҫу сунатпӑр сире. Ҫапла, тавах пирӗн пата. Ӗмӗтсем пурнӑҫланччӑр. Вӑхӑт мӗнле иртнине те сисмерӗм. Ҫапла, пирӗнпе пӗрле ир хӑвӑртрах килет. Хӗвел янкӑртарах ҫутатма пуҫлать. Ҫапла вӑхӑт питӗ хӑвӑрт шӑвать. Пирӗн вара черетлӗ юрӑ итлемелли самант та ҫитрӗ. Хӑнара вара Алина Изман пулчӗ. Черчен сӑпайлӑ чиперкке, пӗр вӑхӑт пулнӑ пӗр-пӗччен юратнӑ ҫынна тӗл пулма та шутламан. Кӑсӑклӑ пулӑмсем. Туссем паян эпир ятсем пирки калаҫатпӑр. Халӗ вара хӑш-пӗр кӑсӑклӑ самантсемпе паллаштаратпӑр. Тӗнчере чи анлӑ сарӑлнӑ хӗрарӑм ячӗ? Анна. Анюк. Анюка. Юрать. Чи анлӑ сарнӑ арҫын ячӗ вара вот нихӑҫан та эп хам та пӗлместӗмччӗ вуламан пулсан. Мухаммед. Мухаммад. Тӗлӗнмелле, ха Ҫапла. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫейре чи анлӑ сарӑлнӑ хушаматсем пирки те асӑнса хӑварас килет. Пӗрремӗш вырӑнта Ивановсем мар. Ат. Смирнов. Хушаматлисем пӗрремӗш вырӑнта, иккӗмӗш вырӑнта вара Ивановсем, виҫҫӗмӗш вырӑнта Кузнецовсем, тӑваттӑмӗш вырӑнта вара Поповсем. Попов. Ага. Хӑшӗ-пӗри тӗлӗнет те пуль, анчах та ҫынсен хушаматсем яланах пулман. Пулман. Паллах, кунта тӗлӗнмелли те нимех те ҫук. Раҫҫейре пӗрремӗш хушаматсене ӗмпӳсемпе улпутсене панӑ. Вот. Вырӑс чӗлхинчи хӗрарӑмсен ячӗсем ытларах чухне А саспаллипе вӗҫленеҫҫӗ. Я сасӑпа вӗҫленекенни питӗ сахал. Хӗрарӑмсен арҫын арҫынсенчен ятсем сахалрах арҫынсемпе танлаштарсассӑн. 1979 ҫулта Пенсильвани штатӗнче пӗр ҫемьере йӗкӗреш хӗрсем ҫуралнӑ. Ним тӗлӗнмелле те ҫук пек туйӑнать, анчах та ашшӗпе амӑшӗ хӗр пӗрчисене Пепси тата Кола ят панӑ. Вӑйлӑ. Психологсен шухӑшӗпе ҫынсем ытларах чухне мӑшӑрсен ячӗсем пӗр-пӗринпе килӗшсе тӑманран арканаҫҫӗ. Вот, ҫемье ма арканать, сан ятпа ман ят ҫыхӑнмасть иккен. Ҫавӑнпа та ытларах савнисене ӑшӑ сӑмахсемпе чӗнер. Мӗнле сӑмах пулни кунта пит пӗлтерӗшлӗ мар, чи кирли юратнӑ ҫынна килӗштер. Ак, сирӗн мӑшӑр тӗслӗхрен Зина е Рита ятлӑ пулсассӑн эсир ӑна чӗкеҫӗм тейӗр. Ҫапла. Туссем, мӗнех, эпир вара малаллах ятсем пирки калаҫӑпӑр-ха. Анчах та радиора. Ҫӗрте виҫҫӗ хумсем ҫинче, туссем, тӑван радиона куҫатпӑр, тӑван радиора пӗрле калаҫӑпӑр. Вот тӑван радиора, паллах, ӗнтӗ эпир унта сирӗнрен ҫырусем те кӗтетпӗр. Тӑван радио тӗпелне те ВКонтакте сайта та интереслӗ калаҫу пуласса шанатпӑр. Тата ӗнтӗ, паллах, эпир хӑш-пӗр ятсем пирки унта тӗплӗнрех калӑпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрлех пулӑр, пурне те пурне те телекуравҫӑсене. Радио итлекенсем хушшинче кӗтетпӗр, чӗнетпӗр. Ҫӗрте виҫҫӗ хумсем ҫине сирӗнпе пӗрле вара Алена Арсентьева. Тата Вася Васин. Тата илемлӗ юрӑ кӗвӗ. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Чи илемли эс паян, ан та тавлаш, ай-яй-яй, кайӑк юрлать ян та ян, пӗр сана валли, ай-яй-яй, кайӑк юрлать ян та ян, пӗр сана валли, ай-яй-яй, ах, эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Ирхи салам!